Ma ei oleks elu sees arvanud, et ma siia satun. Ja ametigi olen ma siin. Ma ei tea, mis minust või mu perest saab. Kuidas see küll juhtus? 7. novembri õhtul sõitis 39-aastane Harri Tallinn-Narva maanteel, kiirustades koju oma armsa pere juurde. Kell 17.38 sai Harri abikaasalt ühe väikese palve. Telefoni vaatamise hetkel väljus kõrvalteelt liikluskindlustuseta auto, mille juht ei osanud Harri auto kiirust õigesti arvestada. Kokkupõrke hetkel oli Harri auto kiiruseks 140 km tunnis. Teise auto kõrvalistmel olnud 70-aastane vanahärra hukkus sündmuskohal. Autot juhtinud 72-aastane abikaasa viidi aga raskes seisundis haiglasse. Arstide sõnul ei hakka vanadaam enam kunagi kõndima. 22. novembril astus Harri kohtuniku ette, süüdistusega raske liiklusõnnetuse põhjustamises. Harrile karistuse mõistmisel saab erapooletu kohtunik arvestada kahte tüüpi argumente. Retributiivsed karistusteooriad küsivad, kui raske karistus tuleks Harrile mõista, et tema tehtud kuriteo ees saaks talle ühiskonna ja kannatanute silmis piisavalt tasutud. Kohtunik peab võtma luubi alla, kui raskelt Harri liiklusnõudeid rikkus. Mitmele isikule ja kui suurt kahju ta põhjustas. Kui suur oli tema või teise osapoole osalus tekkinud kahjus? Kas Harri sai aru oma tegevuse võimalikest tagajärgedest? Kuigi retributiivsete karistusteooriate järgi võiks protsessi nimetada just kui kättemaksuks, jäetakse emotsioonid siit välja ning karistus on rangelt võrdeline toimepanduga. Utilitaarsed karistusteooriad küsivad see vastu, kui raske karistus tuleks Harrile mõista, et ennetada sarnaseid tegusid ka tulevikus. Kui see küsimus on suunatud vaid Harrile, nimetatakse seda eripreventsiooniks. Kui aga üldsusele, siis üldpreventsiooniks. Eripreventsiooni puhul lasub huvi Harri isikul. Milline on tema taust? Tal on töökoht, abikaasa ja 3 alaealist last. Kas teda on varem karistatud? Harri kahetseb oma tegu südamest. Ta on hüvitanud matusekulud ja on nõus ka vanaproua tervisekulud katma. Eripreventsioon võib olla nii negatiivne kui ka positiivne. Negatiivne eripreventsioon seisneb uute kuritegude toimepanemise takistamises isiku hirmutamise või tõkestamise kaudu. Kuna Harri on kriminaalkorras karistamata, on tema karistustundlikkus eeldatavasti kõrge. Selle alusel võiks tema hirmutamiseks piisata vangistusest tingimisi vabastamisest või lühiajalise vabaduse kaotuse mõistmisest. Alternatiivselt võib Harrilt võtta juhtimisõiguse või sõiduki, takistades teda nii tulevikus uusi liikluskuritegusid toime panemast. Ka vangistus on takistav meetod, sest vanglas ei ole võimalik kiirust ületada. Positiivne eripreventsioon seisneb püüdes isik taas ühiskonnastada. Harrile võidaks anda võimalus tehtud kahju heastada, korda saadetust õppida ning oma eluga edasi minna. Selle lähenemise järgi on vanglakaristus alles kõige viimane variant, kuivõrd seal viibides sotsiaalsed oskused pigem vähenevad. Kui ühiskonnas tuleb kihutamise ja telefoni näppimisega seotud liiklusõnnetusi liiga tihti ette, võib Harrile mõista eriti karmi karistuse, et ka teised liiklusnõuete rikkujad kokkuksid ning oma tegevuse ümber hindaksid. Seda lähenemist nimetatakse negatiivseks üldpreventsiooniks, ehk piltlikult näidiskaristamiseks. Õnneks kohtab seda tänapäeval pigem poliitretoorikas kui kohtumenetlustes, kuna sellisel juhul kasutatakse ühte isikut mõjutusvahendina üldsuse huvides ära. Nagu näha, võivad kuritöö eest asumine ja kuritöö ennetamine ehk preventsioon olla oma olemuselt tugevas vastuolus. Nii on Harri põhjustanud raske tagajärje, mille eest tuleks teda karmilt karistada. Teisalt annavad tema senine elukäik
pere ja tööseis ning õnnetuse asjaolud alust eeldada, et Harri õigluskuulekaks suunamiseks piisaks hulga vähemast. Harri saatus üle otsustab kohtunik, kes juhindub karistusseadustiku 56. Paragrafi järgi sõnastatud karistuse mõistmise alustest. Igapäevaselt ta karistusteooriat üle ei juurdla. Kas aga need alused peegeldavad karistusteooriaid adekvaatselt ja tasakaalustatult? Selle üle peaksid õigusteadlased ja ühiskond laiemalt ning tihedamalt arutlema. Ka kohtunikud võiksid märgata karistusteooriate ilminguid ja neist tingitud vastuolusid nende ette jõudvates kaasustes.